Helo bawb, gobeithio nad chi joio fideo fi am Anne-Marie. Heddi, rydych chi'n mynd i orffen wylio'r fideo yma a gwbod popeth am Billie Eilish. Felly, dyma 5 faith am fywyd Billie. Dechrau'r cloc. Dyddiad geni hi yw 18 Rhagfyr 2001. Bam! Faith 1. Mae hwn yn neud hi'n 19. Bam! Faith 2. Starsain hi yw Sagittarius. Bam! Faith 3. Cafodd hi ei geni yn California. Bam! Faith 4. A mae hi'n vegan. Bam! Faith 5. A mae 'na fwy. Ymunodd Billie â chori blant yn Los Angeles pan oedd hi'n 8 mlwydd oed, ac erbyn iddi troi yn 11, dechreuodd Billie sgwennu caneuon ei hun. Mae brawd Billie Eilish, sef Phineas O'Connell, yn helpu hi sgwennu a chynhyrchu y caneuon yma, gan gynnwys Ocean Eye. Defnyddiodd hi'r can yma ar gyfer un o dosbarthiadau dawns hi, ac yna nath ei athro dawns hi annog hi i roi y trac ma ymlaen ar SoundCloud, ac wedyn, surprise! Mae'r gan yn mynd yn byd eang. Ni, mae dy hi 7 wobr Grammy, a hi yw'r artist ifancaf i gael album yn rif 1 yn y Deyrnas Unedig. Nawr, mae hwnna'n impresif. A pan oedd hi'n 12 mlwydd oed, oedd hi'n huge believer. A nawr, maen nhw ffrindiau dy gilydd. Mae unrhyw beth yn bosib, pobl. A mae fe wedi gwneud collab efo hi ar y can Bad Guy. Duh! Nawr mae Eilish yn dwlu ar anifeiliad, a mae ganddi pitbull o'r enw Shark, a ci arall o'r enw Pepper, a mae dy hi cath o'r enw Misha. Nawr, tyma bach am steil Eilish. Dwi'n meddwl fod ei steil hi yn hollol unigryw a bach yn edgy. Dwedodd hi mewn cyfweliad unwaith bod hi'n gwisgo dillad baggy fel bod neb yn gallu barnu ei chorff hi o dan. Woo! Go Billie! Dwi'n meddwl dylech chi wisgo be bynnag sy'n neud chi'n gyfforddus. Mae Billie yn licio gwisgo loads o jewellery, bach o chains, felly dwi wedi cael tyma bach o ysbrydoliaeth, a signature look hi yw roots neon a'r gweddill yn du, ond newyddion fawr. Mae hi wedi newid nôl i ei liw reiddiol, sef blond. Weli chiw chiw. Mae hi'n edrych yn gorgeous. Ac o ran teledu a ffilm, ei hoff gyfres teledu hi yw The Office US. Dewis da, Billie. Hefyd, mae'n dwlu ar ffilmiau arswyd. A dyna ni, popeth i chi angen gwybod am Billie Eilish. Diolch yn fawr am wylio'r fideo yma, a cyn i chi adael, gwnewch yn siŵr bod chi'n tanysgrifio i'r sianel yma, a gadewch sylw o dan i gadael fi wybod am ba selebs fysych chi'n hoffi gwybod am dro nesa. Hwyl dda!